¿Tienes miedo a los rayos o a las tormentas? Entonces tienes brontofobia. Si alguna de estas imágenes te causa algo, algún sentimiento, es que la tienes. Así que veamos, etiqueta a tu amigo miedoso. Veamos. Wow, sin duda se ve súper impactante eso. ¡Oh! Miren, estoy temblando. No, es que sí se ve muy aterrador, o sea, imaginen eso. Yo creo que no. Pasar por ahí la noche, no, hermano, pero por favor. Imagínate que te caiga uno de esos. No. Toquen madera, que no pase. No, es que sin duda que esto es bastante fuerte. Y aparte impresionante, ¿no? De cómo es la naturaleza y todo esto. Wow. A ver, ay. Ya no quiero, ya quiero que acabe. Ay, Dios mío, escuchen el ruido.